Sab qab huv si na tsoom phooj ywg na. Peb tus nas es tsis muag na, cov no na faib tsis tau lawm na. Leej twg muaj ces yuav los ntxiv na. Peb tus no yog ib zag nkaug qe nab ib du lug, tsau thiab seev tshaj plaws na. Peb tus no cov khiv yog cov kuv muab thaij thaij tso hauv no ua ntu zus los. Tab tom yuav nteg qe no tib co cev yig yig taub hau me me ko tw ua ntxuam li no xwb na. Tib lub ntsej muag tib lub yeeb yam na, tab sis tus tom ntej tod ib nyuag dawb pob ntseg zog. Ob tug no dawb me ntsis. Muab tus leej txiv dawb pob ntseg tso rau tus poj liab ntseg ces lawv cov nkauj zoo no na. Tsau tshaj plaws na, cev plaub tib xim plaub, tus no dab ib nyuag dab zog. Tau hauj lwm ib yam nkaus na. Plaub tug nkaus tab sis muaj ib tug tso lau tid lawm. Tus tid ho yog zag hlob no ces tus tid yuav nteg qe muab tus tid tso lau na. Zoo nkauj ib yam nkaus, tus zoo xws tus li na, pom ib tug xwb ces yeej xav tias ib tug li xwb ntag na. Pom nej muaj ib co los ntshaw ntshaw kawg nkaus li thiab. Yus twb muaj ntau mus no los pom lawv cov twb tsis zoo nkauj npaum yus cov no, yus nug los lawv twb ho tsis kam muag thiab na, qee leej na. Lawv muag los twb tsis zoo npaum yus cov no los lawv tseem hais nqi siab siab nqi iab rau yus xwb na, tab sis yus cov no zoo nkauj mus no yus tseem thwm tham ma das. Ua siab tu yus cov no xwb los qaib ces zoo tsis tshaj no lawm. Leej twg muaj cov zoo zoo li no tseem yuav xav thov faib los yug ntxiv thiab na. Ho cov no ces faib tsis laib tawm na. Peb tug no ces yog peb tug uas kuv muab thaij thaij kis tso hauv YouTube no, kuv muab tso tsau thiab tso seev na. Tus khub kiag ces tus ncaws ncaws neeg kuv muab tso tus lau dawb pob ntseg no na. Tus ncaws ncaws neeg ntaus tis heev ntawd na. Tus khub kiag ces cov lau ces tshuav tus ntawd. Dua li ces kuv muab faib rau lawv tas lawm thiab. Ho cov nkauj no ces kuv yeej tsis faib na, cov no na. Twb ntau npaum no los tseem nrhiav yuav tag zog ntxiv na. Pom lawv cov zoo zoo los yus tseem ntshaw kawg li thiab. Peb tug no ces zoo nkauj ib yam nkaus ntawd na, tib zag qaib ces zoo nkauj ib yam nkaus, tus zoo xws tus li ntag. Tib co cev yig yig ko tw ua ntxuam xwb, cov ceg ntev ntev, taub hau me me, kom tes kom taw soob soob xwb na. Npaj siab xyoo no yuav muab tso seb puas laib li ib ob zag me nyuam na. Yuav tsis laib ntau zag na, cov nkauj qaib nab ib no ces tej zaum ib xyoos no ces ntshe yuav laib ib zag xwb lawm. Dhau nyas ces ntshe yuav tsis ua qe thiab. Yuav ua qe ces ua rau lub xuaj no xwb. Nws tsis zoo li cov mom qaib dib yuav ua qe tas niaj tas xyoo na. Cov no ces tsuas yog ua ntuj tshiab no ib phaum xwb ces lwm xyoo kawg mam rov qab tuaj tso rau me nyuam xwb na. Tag nrho peb tus nkauj qaib, tus tom ntug no heev tshaj plaws na, tus no na. Ob tug tom no tsis kam tom tus tom no na, tus no mas koj muab khi koj nqa cov los rau mas qe leg xwb. Ntawd na tsoom phooj ywg na, saib li no xwb na. Tsis muag tsis faib tau na cov no na, yog kuv hais leej twg muaj cov zoo zoo tseem yuav thov faib los yug ntxiv na. Qhov no yog qhov tus poj thib ib tom no tsauj na. Nws seev li no, tus no mas seev ntau dua qhov tsauj. Qhov khib no yog tus nyob hauv nruab nrab na. Tus nruab nrab yog tsauj li no na, tus no mas tsauj zoo tshaj plaws na tus no na. Tab tus no yuav nteg qe li thiab ces kawg yuav muab tso laus, yeej tsis tau coj pais cuab dua li na. Lam tu xwb tsis tshua nyiam cuab qaib thiab ces lam tu xwb thiab na. Tus no yuav nteg qe thiab na, yuav muab tso laus na hnub puav no na. Tus no yog tus thib peb na, tus no los kuj tsauj zoo kawg kiag thiab na. Tus no tsauj sib zog tus ntawd. Tus thib ob ntawd tus no mas mam tsauj ib teg xav ib teg, tus no mas yog coj mus cuab mas laiv cuab xwb xwb li na, qaib qus tuaj xwb xwb na, qaib tsauj li no. Tsauj zoo tshaj plaws cog pom qaib qus xwb lauj. Peb tug mom qaib ntawd cov khiv coj mus sim hav zoov ces zoo li no na. Li ntawd na tsoom phooj ywg, muab coj los show rau sawv daws saib no na. Peb tug no ces tej zaum yog faib tsis laib lawm na. Npaj siab leej twg muaj siab nyiam tiag lawm xyoo na, tiv tas tso lawv me nyuam mam li faib nej na. Kuv twb muab faib muaj ib ob tug dhau tag lawm ces peb tug no yog peb tug phij xej tshaj plaws kuv tsis faib na. Ua ntej koj thaum yuav txog lub nyam cuaj poj no kuv muab peb tug phoj muag ces zoo nkaus tsis tshua laib nqi heev. Ib tug plaub tsib xees xwb ces zoo nkaus sawv daws kuj ho tsis yuav thiab na ces kuv muab muag tas tau pheej yig na, tsam no muaj no los tshuav cov kuv tshwj cia xwb ces faib tsis laib na tsoom phooj ywg na.